dej mus noj seb. Kuv coj nej mus saib na. Kuv coj nej mus saib tsob ntoo qhuav, tsob ntoo qhuav no tuaj nceb vog no ntau no na. Twb sob, puas yog nceb vog tiag mas? Ua, kub mob luaj li. Ua, yog nceb vog tiag os. Cov no tseem mos mos pas, cov tuaj zoo de na. Muab de ib qho rau wb saib. Ob, cas tsis nqa hnab tuaj ntim lauj. Khuv xim tshaj. Yog mas cov txaus zoo de no mas. Zaub kig pleev kuv mob ua luaj thiab. Seb kuv tus txiv tab tom de nceb vaug na. Nws qhuav los nws yeej qab kawg li os. Zoo nkauj npaum li no, cas wb tsis nqa hnab. Tsw tsw nceb os lawv. Yog kawg, tsw tsw nceb, tsw tsw nceb vaug tas zog li os. Sab, de tso no, cov nws qhuav no los nws yeej qab qab li. Ne poob hauv lawm, khaws rau kuv. Noj tau kawg cov no cov txaus zoo. Pab, ua, pab koj seb, muaj no ntau nyob hauv no tiag. Tos tos tos. Tos. Ib co nyob ntawm no, yuav tau muab de tso. Ua cas tsis ntxov tuaj pom tsob ntoo xwb lauj. Lawv cov phooj ywg, nej saib seb, cov no yog nceb vaug na. Nws tuaj rau pog saum tsob ntoo no lawm. Lwm xyoo kuv paub lawm mas kuv tuaj de los. No nws qhuav xwb os, nws tsis lwj os. No, nws qhuav xwb ho. Tsw nceb tshaj plaws os lawm. Ua zoo mas. Kuv nqa pas noj saib cas. Cas tsis tau nqa hnab tuaj ne, kuv mam muab kuv tsho qhwv. Txhob muab de pov tseg es cia lwm hnub nws tuaj mas. Nws tuaj nws nce rau pog saum tus ntoo saud tib si li na cov phooj ywg. Cov nceb vaug no, lam ntxov tuaj pom thaum uas mos mos mas kuv thaij cov tom no kuv tseem los khaws. Ib pliag kuv khaws ib qho nqa mus. Cov txaus zoo nkawd de, txheb nkawd de. Seb. Ua, pam koj ntsia nceb qe noog os las. Cov koj nim fab kis tias noj tau kawg no. Dub tas yog thaum dawb dawb mas yog tias tau noj kiag no. Seb os, nws nyob rau saum tsob ntoo no nce rau pog saud. Cas tsis ntxov tuaj pom lwm xyoo mas, lwm xyoo mas kuv tuaj de kom ntxov na. Seb. Paj, es kuv cas nqa ne ib pliag kuv nqa qho yom. Cov mos tom no tseem zoo a. Kuv mus nqa qhov tom no. Koj los de qhov mos no na, nyob hauv no na Chuav. Las, hauv no Paj. Koj pab los de qhov mos hauv rau kuv. Hauv na. Tsw tsw nceb os. Qhov no tseem thiab zoo. Kuv nqa qhov no pais. Nqa qhov no na. Yog nceb vog kawg mas. Cov hnub kuv de tod es koj muab noj tas. Lawv khuv xim tshaj plaws, zoo nkauj tshaj. Nyob rau saum tsob ntoo no mus rau puag saud tas na. Kuv muab tso rau hauv YouTube nej saib os. Yog lwm hnub nej xav noj no ces nej nug kuv, lub caij tab tom tuaj mas kuv yuav tuaj xyuas na. Xyoo no kuv tuaj pom lawm mas, lwm xyoo mas kuv tsis tso nej dim li na. Cov me nceb na, lwm xyoo mas nej yuav tsum tuaj ntau npaum li no thiab na. Es kuv thaij li no xwb mam li sib ntsib dua na. Kuv nqa kuv cov nceb tso.